po sa ating lahat. Welcome to my vlog. Nasa Chowking, Kalasyaw ako ngayon ha. Chowking, Kalasyaw. Kararating ko lang katatapos kong kumain busog ako. Nabusog ako, dami akong kinain ngayon. Shout out Kuya James Vlog. Shout out Wilmer Mas. Shout out Adlin Mas. Shout out Angel Sweet. Shout out Jocelyn Changes, Evelyn Changes, Sombag Kalasyaw. Shout out mga pisya ko nga pala ni Richard and Manuling Garcia. Shout out Maraisan. Starman Boy, shout out. Starman Gold, shout out. Jolly World, shout out. Joan de Guzman, Alvin. Ronald Bautista, shout out. Pusles ha, Pusles, shout out. Dito po sa Chowking, Kalasyaw. Ayun. Chowking, Kalasyaw ako. Nasa Chowking, Kalasyaw ako ngayon. Tignan nyo, Chowking, halo-halo. Nasa Chowking ako ngayon ha. Shout out Joby Vlog. Shout out Ma'am Kati Muto. Shout out Gayaman North. Shout out Gayaman Petron. Shout out Lucao Puro 4. Shout out Dada Jojo. Marami man naglakoy talabat di Marindukaw ha. Amin niya man naglakoy talabat ang Lukaw. Shout out. Kalasyaw-Chowking ako ngayon ha. Kalasyaw-Chowking ha. Kalasyaw-Chowking ito ngayon. Kalasyaw-Chowking. Chowking, Kalasyaw. Alam nyo na yun ha. Pagpahinga na ako ha. See you ha. Gandang gabi po sa atin lahat ha. See you na ha.